Mbabazi Penina ori mukuru w'eishomero eri naagira ngu rikatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga kandi gavumenti yaritwara omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na munaana nka seed school. Ninyenda kusiima gavumenti with His Excellency. You know this is a seed school and it is a presidential grade. Kwonka nk'oku murikureeba, twine only one structure. Kwonka gavumenti neyenda kwija kubyombeka. In fact, as I talk now, the process is ongoing. We have already secured a contractor. Ogu naagira ngu oihireho kugira ngu ebyombeko ni bikye munonga ngu beitu habaireho empinduka omu by'obwegyese obu bagumize ngu eishomero eri rikatandika n'abaana bataano kandi obwahati riine abaana barikurenga omuri 400. Eri ishomero okwosanga nooza omu private, osanga abashomesa bariyo n'ab'okugyingyirira, kwonka rikamaraho okushomesa abaana omu mashomero g'ebigyingyirira ahakuba bari aha hariho staff yoona biri aha. Eishomero eri eky'amaani ekiriho ni staff. Gavumenti ekatandikaho amashomero ga seed school kwenda kuhisya abeegi obwegyese bwa haihi, kandi bamwe omu beegi aha ishomero eri nibagira ngu bakaba bagyenda engyendo ndaingwa okutunga obwegyese. Hariho okushanga empeereza tukaba twine, okw'oshanga waayenda kushoma oza kutambura kuza za Ibanda, oza kutambura kuza za Buremba, oshanga omuzaire na fees eyangire, so oshanga transport y'okuhisa aha ishomero niyo okubaasa kushashurira nka fees yaawe. Obwahati gavumenti yaherize kutaho sente zirikuhika 2.4 biliyoni ez'okubahwera kwombeka ebyombeko by'omurembe, kandi eki okurugiirira ahari bakuru b'eishomero eri nikiza kumaraho omwijurano gw'abeegi n'okuhwera abashomesa kutunga oburaaro. Gashakwa Anthony Atwine. Anthony Atwine.